sydd ddim dan ni, so fi'n gwasgu record. Dyna ni. Daw'r darlleniad y bore yma o Salm 90. Arglwydd buost yn gadernid i ni, ym mhob cenedlaeth, cyn gennu'r mynyddoedd a chyn esgor ar y ddaear a'r byd, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ti sydd dduw. Rwyt yn troi dyn yn ôl i'r llwch a dweud, trowch yn ôl feibion dynion, oherwydd y mae 1000 o flynyddoedd yn dy olwg fel doi sydd wedi mynd heibio, ac fel gwyliadwraeth yn y nos. Rwyt yn ei sgubo ymaith fel breuddwyd, y maint fel gwellt yn adfywio yn y bore, yn tyfu ac yn adfywio yn y bore. Ond erbyn yr hwyr, yn gwywo ac yn crino, oherwydd yr ydym ni yn darfod dan dy ddig, ac wedi'n brawychu gan dy gyntharedd. Gosodaeth ein beiau o'th flaen, ein pechodau dirgel yng ngoleuni dy wyneb, y mae ein holl ddyddiau'n mynd heibio dan dy ddig, a'n blynyddoedd yn darfod fel ochennaid. 10 mlynedd a 30 yw blynyddoedd ein heinios, neu efallai 40 drwy gryfder. Ond y mae ei hyd yn faich a blinder, a'n heibio yn fuan, ac ehedwn ymaith. Pwy sy'n gwybod grym dy ddicter, a ddigofaint, fel y rhai sy'n dy ofni. Felly disg ni gyfrif ein dyddiau, i ni gael calon ddoeth. Dychwel o arglwydd, am ba hyd? Trigarha wrth dyweision, digona ni yn y bore athgariad, i ni gael gorfoleddu a llawenhau ein holl ddyddiau. Rhoi ni lawenydd, gynifer o ddyddiau ag y blaenais ni, gynifer o flynyddoedd ag a gwelsom ddrygfyd. Bydded y weithredoedd yn amlwg eithweision a thogoniant i'w blant. Bydded trigaredd yr arglwydd ein Duw arnom. Llwydda waith ein dwylo i ni, llwydda waith ein dwylo. Alla i ofyn i Elin i ddarllen pennill cynta Emyn. Emyn rhif 90. O am ddechrau blwyddyn newydd mewn mawl a chan, doed yn helo arnom ddylanwadau'r ysbryd glân. Bydded hon ymysg blynyddoedd, deiau law yr uchel ddiw. Doed yr anadl ar y dyffryn, nes bod myrdd o'r meirwn fyw. Emyn 90. Diolch Elin. Ni'n gyfarwydd iawn â chanu'r Emyn a yn ein cwrddau o'r ddechrau blwyddyn o hyd yn dyn ni. Emyn Joseph Evans. Wel, ar ddechrau blwyddyn newydd, mae'n gyfle i ni edrych yn ôl ac edrych ymlaen. Yn ystod y flwyddyn, fe brynodd ambell un ohono ni gyfrifiadur newydd. Ac o weithio ar y cyfrifiadur yn ystod y flwyddyn, mae'r sgrin yn llawn bellach. Mae'r patrwm wedi ei greu, mae'r ddogfen yn gyflawn. Ac roedd yn braf cael gwasgu'r botwm edit finish am y tro olaf. Felly hefyd sgrin y flwyddyn 2020. Mae'r sgrin oedd yn wag bellach yn llawn. Mae'r cyfle a gawsom i greu ein patrwm unigryw o fywyd yn llawn. Mae'r cyfle a gawsom i greu ein patrwm unigryw o fywyd yn ystod 2020 wedi dod i ben. Fe fi wrth gwrs bethau nad oedd gyda ni reolaeth drostynt. Fe'n gorfodwyd ni gan bobl eraill a digwyddiadau i lunio patrymau na fyddem efallai wedi ei dewis ein hunain. Ond ar ran fwyaf o'r amser, ni oedd yn gyfrifol am lenwi'r sgrin a llunio'r patrwm. Os ydym yn edifar wrth adolygu'r ddogfen orffenedig, prin y gallwn feio neb na dim ond ni yn hunain. A does na ddim byd bellach na allir ei wneud i newid y camgymeriadau hynny.
Nawr mae un o'n hyd penaethiad blwyddyn yn ysgol Dyffryn Aman, Lyn Llywelyn, lle mae'r enw chi'n nabod i, yn defnyddio yr un gwasanaeth bob blwyddyn i roi rhywbeth o neges i'r myfyrwyr. Mae'n dod â thiwb cyfan o bas dannedd gyda hi i'r llwyfan, ac yn gofyn i un myfyriwr i ymuno hi ar y llwyfan, a gofyn wedyn i'r person hwnnw i wasgu'r past i gyd mas o'r tiwb. Mae'n wedyn yn gofyn i'r un person ar ôl i'r person hynny gyflawni beth mae wedi wneud, i roi'r past i gyd nôl mewn i'r tiwb. Tasg hollol amhosib wrth gwrs, sy'n debyg iawn i'r hyn y gallwn ni ddysgu wrth feddwl beth 'yn ni'n dweud wrth bobl. Achos unwaith yn bod ni wedi dweud rhywbeth ac yn difaru wneud hynny, mae'n amhosib cymryd y geiriau hynny nôl. Nawr, wi ddim yn dueddol o wneud yr un gwasanaeth achos wi'n teimlo fel gwastraffu past tiwb cyfan o bas dannedd. Ond mae'n wers, mae llawer iawn yn ei chofio o weld hynny'n digwydd. A dyna lle mae'r peiriant yn rhagori. Mae'r gallu gan hwnnw i gael gwared o gamgymeriadau a newid y patrwm. Botwm hynod ddefnyddiol ar y peiriant yw delete. Byddai'r gallu yna'n ddefnyddiol iawn wrth adolygu 2020. Cofion, os na allwn newid camgymeriadau, bod yr efengil yn cynnig maddeuant amdanynt a'r rhyddid i ni oddi wrthynt. Dyna newyddion da a gafodd bob un ohono ni yn mis Rhagfyr, dyfodiad gwaredwr i'r byd sef Iesu Grist, sydd trwy'r groes yn ein rhyddhau o bob bai a diffyg a maddeuant. Yr un sydd yn yr atgyfodiad yn cynnig y cyfle newydd i ddechrau eto gyda sgrin wag. Nawr, amser i fwrw trem yn ôl oedd diwedd blwyddyn. Mae gennym atgofion personol am hindda a storm, am lywenydd a thristwch, am gael ffrindiau newydd a colli hen rai. Gallwn edrych yn ôl dros hanes Cymru yn ystod y flwyddyn. Bydd anghymleistra'r coronavirus yn glynu yn y cof. Yr un modd, gallwn fwrw golwg dros y byd a'i helyntion. Gwelodd rai newyn ac eraill lifogydd dinistriol. Cafwyd rhyfeloedd mewn rhai mannau a daeargrynfeydd mewn mannau eraill. Ac anodd ar ddiwedd blwyddyn peidio ymyfyrio ar dreiglad amser. Wrth edrych ymlaen i'r dyfodol, y mae blwyddyn yn edrych yn hir iawn. Ond wrth edrych yn ôl, byr iawn yw hi. Diolch byth. Hedodd ei misoedd heibio heb i ni sylweddoli. Ond fe ddylem ymroi i gyfrif ein bendithion, ei cyfrif fel y byddai'r hen emyn yn dweud, bob yn un ag un. Faint o bethau a gawsom yn ystod y flwyddyn sy'n destun diolch. Dyma'r math o bethau sy'n peri ni sylweddoli maint ein dilydion a'n gorfodi i ddweud eithir ei drigaredd ef tuag atom ni sydd fawr. Wrth ddechrau blwyddyn newydd a dechrau ar sgrin wag y cyfrifiadur, daw gwefr arbennig. Pa eiriau y ddaw i lenwi'r sgrin? Faint o foddhad fydd wedi gorffen? Ond gyda'r wefr y mae hefyd bryder, ble a sut mae dechrau. Sut fyddaf yn teimlo ar ôl gorffen? Onid dyna'r gwir am bob dechrau? Mae'r cyffro a gofn ar dechrau blwyddyn, gwefr y posibiliadau, cymaint sydd i edrych ymlaen ato, gyda'r brechiad newydd yma o bosib. Tybed pa brofiadau a ddaw in rhan. A gaf gerdded i gyfeiriadau y fydd yn rhoi mwynhad, a gaf mewn blwyddyn edrych yn ôl gyda balchder ar yr hyn a lwyddais i'w wneud. Gwn hefyd am y pryderon, ofnau dechrau blwyddyn, ofn methu i dechrau'n iawn, ofn siom a chrwydro di-gyfeiriad, ofn y tywyll a'r anobeithiol, ofn yr edrych yn ôl mewn dicter neu gywilydd. Y mae dechreuad da yn bwysig. O wneud hynny, y mae mynd ymhell. Dyma ni, aelodau Bethel Parc-y-rhos yma heddi, ar Zoom o bopeth, yma ar ddechrau blwyddyn.
cyfnod addunedau blwyddyn newydd, ac un adduned dylai fod yn flaenoriaeth i bawb. Efengil Iesu Grist, Mab Duw, yw'r dechrau gorau i ni gyd. Gadewch i ni orffen yr oedfa felly gyda'r fendith. Arglwydd, helpa ni i ddechrau 2021 gyda thefengil di. Hon yn unig allai'n hysbrydoli i ddechrau, all roi i ni awydd dechrau, all wneud dechrau'n gadarnhaol yn ystyrlon yn obeithiol, all gadw gwefr y dechrau gan ddelio ar pryderon. Yn enw Iesu Grist, Mab Duw. Amen. Diolch yn fawr, Dylan. Cwpl o goeddiadau. Bydd yr oedfa nesaf mewn pythefnos yng ngofal Rhys. Rwy'n iawn? Iawn. Wedyn, beth arall oedd gwein te, da ni. Faint o amser sy'n ni, Dylan? 2-3 munud? Na, mae da ni rhyw 20 munud yn y cyfarfod hwn, os. Hwna ni. Oce, wel, ni'n gyd yn siŵr bod ni'n cydymdeimlo gyda Gwyn Williams, sydd wedi colli i briod, a bydd yn cael ei chladdu yn y fynwent yn Bethel, Mrs Williams. Weles i Gwyn yn anffodus, mae yn cael ei wthio a stôl bod ddim yn cerdded. Cader olwyn, oedd e fyna. Gwyn. Wedyn, os mae'r wylythyr wedi dod, ni fod siarad am ti hwnnw, neu beth i weid Dylan. Ti wedi weld y llythyr yma am bod ti'r... Beth yw Afril? Afril yn darllen y mas. Mae'n bosib, Afril, sori. Felly mae y cyfarfod i'r swyddogion felly ddyle fod ar ddiwedd yr oedfa, ie? Ie, cytuno ti. Oedden ni moyn ystyried gweinidog ar gyfer ein cwrddiwch garwch ni? Reit. Os na awgrymiadau, neu chi moyn amser i feddwl amdano fe tan yn cwrdd nesaf ni? Beth i weid? Mae digon amser gyda ni, oes e? Iawn. Iawn. Dim really, Eric, achos rhan mynycha, mae lot o'n cael bookings yn mlaen llaw, a sy'n ni moyn rhywun arbennig, byddai'n well bod ni'n gofyn i nhw'n weddol fi. Ie. Oedden ni'n mynd i gael yn y capel neu ar Zoom? Yes, neb yn gwybod ar hyn o bryd. Na, agos. Na'r gwaniaeth. Beth arall sy'n wedi? Rhywbeth arall? Wel, o ran y bwco gweinidog, fel arfer, pan ni'n ffono o gwmpas, maen nhw fel arfer sawl un yn cael ei bwco rhyw flwyddyn o flaen llaw, ond misodd yn bendant o flaen llaw, ond mae'r sefyllfa bach yn wahanol lenni, ty beth yn dywe, achos mae'n ansicr o beth fydd yn digwydd falle yn dywe. So fi'n gwybod, os oes syniad gyda chi, falle bod y gwrdd gyd po gynta, yn fe? Iawn. Ar y list llynedd, Elin, oedd 2-3 enw da ni. Ti'n cofio pwy oedd ar y list gyda ti? Na, sa'n cofio nawr, a dyw e ddim gyda fi o mlaen i fan hyn. Fi'n gwybod bod Eileen yn un ni wedi bod yn trial cwpl o weithiau, ond o'n i'n ffili cael, ynddo fe? Ond na, dyw'r rhestr ddim da fi fan hyn, sori. Fi'n credu bod Eileen wedi gweud ar y pryd na bydde ddim yn ar gael lenni. Sa'n gofyn nhw dydd llynedd yn credu.
Odi, ni wedi trial i cwpl o weithiau, ond mae bob amser wedi bwco mas ar gyfer yr wythnos i ni'n cael, ynddo fe?